sharara. Hallelujah. Amen. Hei, zanina ka lo sawi tur hi. Tuzana kong gen ding pen. Hei, ka inring lawk em em lo a. Kei pawh a kigingsa lua hi kei ing. A chhan chu thusawitu tur kha a awm a. Ahi hangin thugen ding om hi. Mahse, vanneihthlak deuhin hei thusawina hun ka nei dawn a. Ahi hangin. Hallelujah. Lal. Ka kamphatna tawh thugen kha ding hing. Hmanhmawh suh a. Damdamin. Amen. Tichuan zaninah hianin ka rilru ta ka ṭhut hnua rilrua lo awm chu. Tuzaninah hih lai-ah ka tut khit ciangah ka lungsima hong om pen. Malsawmna dawn te kan duh ve em? Thupha i deih hiam? Hlawhtlin te i duh ve em? Hlawhcinna te i deih hiam? Chumi tur atana pawimawh chu ka lo sawi dawn a. Tua dingah a kisam penpen kong gen ding hi. Hmasa berah chuan kan thinlung hi mi aw. A masa penpen i lungtang hi. Kan thinlung hi enge thinlung chu ni ang tih kha lo ngaihtuah ta ila. Lungsim cih pen, lungtang cih pen bang hiam cih na ngaihsun tek un. Aw, thinlung chu khawnge zawng, han zawng chhin teh, khawnge thinlung a han zawng teh. Lungtang lungsim cih pen zong sin uh a na mu ta um. Khawnge awm, min hrilh thei in awm em? Koi ah om cih hong hilh thei na um uh hiam? Lungtang lungsim. Hei lai-ah hian ni tiraw. In hmu thei em? Na mu thei na uh a, hih lai-ah. Hmu thei lo tiraw. Mahse kan hmuh theih loh ni si hian. Ahi hangin mu thei lo napi hangin. Kan rilru hi min tibuai a maw? I lungsim hong buaisak hi. Kan hmu thei miah lo a. Mu thei lo napi hangin. Sual lamah te min hruai a. Siatna lamah hong paipih den hi. Aw, tiang a Pathian duhzawng hre reng siin sual lamah kan tlan, kan tlan mai si ni chu. Hoihna lam, Pasian deihna lam thei napi hangin siatna lam vive manawh, manawh zel hi hang. Chuvang chuan thinlung kan hmuh theih loh hi a pawimawh lutuk a. Tua ahih manin lungtang ngaihsutna i muh theih loh pen poi mahmah hi. Aw, hmasa berah chuan. A masa penpenin. Kan thinlungah hian enge kan dah pawimawh kan tih chuan. I lungtangah bang koih masak ding kisam pen hiam? Aw, siapa hei, Upa Ua te chu. Ya, Upa Ua pen. A rawn inkhawm dawn chuan ka sam hi engtin nge ka tih ang aw tih kha ngaihtuah hmasa mai thei a. Aw, kikhawm ding ahih man ka sam pen bangci bawl ding ka hiam cih pen ngaihsun kha mai thei ding hi. Aw, heta hmeichhe ṭhenkhat chu. Hih lai-a nungak pawlkhat in. Heti zawng hian ka chal hmasa ka ti nge, ti zawng hian ka ti ang tih kha kan en vel ṭhin. Hih ci bangin bawl phot ding ka hiam cih ngaihsun khawng ding hi. Kei pawh ka buai thei lutuk a. Kei zong tua dan a buai ngei hi. Enge bengbeh ka beng aw tih ka ti ṭhin a maw. Bang bilbah ka bah tam maw cih ngaihsun ngei hi. Ka sam hi ti hian ti deuh ila ṭha ang a ti. Ka sam pen hih ci diak le hoih inteh ci-in ka ngaihsun zel hi. Chuan ka thinlungin a ṭha ang ka tih kha ka taksa in a zawm mai a nih chu. Tua ka ngaihsutna pen, ka lungsim ka ngaihsutna pen ka taksa in a zui lel hi. Chuan hetah hian zu ringawt ka ngaihtuah chuan zu kha ka va in mai. Hih lai hih sungah zu ka ngaihsut ciangin zu a kidawn hi. Sex ringawt ka ngaihtuah chuan ka va che sual mai ang. Sex, numei pasal gamtatna ka ngaihsutna le a kigamta ding hi lel hi. Chuan kan hmuh theih loh ni si hian min hruai peng nasa lutuk a nih chu maw, ṭhalaite hi. Tua i muh theih loh siatna ten hong paipih, siatnate hong paipih nasia lo ahi. Hetah hian zu bottle khat a awm a. Hih lai-ah zu thawl khat om in a. Aw, hetah kalang velah khan te a lo awm ta se zu kha, wine shop ah. Hih zu pen kalang vengah om din ngaihsun leng. Zu khan min lo in rawh kha a ti lo hrim hrim a. Zu in hong dawn in ci lo hi. Nangmah kha i thinlungin kalangah chuan wine shop a awm a, ka kal ang tih ngaihtuahna kha i nei a. Nangmah in tua lai-ah kalangah pai ding cih na ngaihsutna a nei hi zawk teh. Grab i ko a, car i ko a. Mawtaw Grab sam in a, mawtaw sam in a. Chuan a hmunah khan i va kal a. Tua ciangin a mun a va tung a. Tichuan i va in ta a. Na tun ciang na dawn a. Aw, tichuanin i rui vel ta a ni ta kha. Na kham ta a. Aw, chutah chuan Pathian hian min duhsak lo a ni tih te kha i rawn sawi ta a ni. Aw, Pasian in deihsak lo hi ei. Ka ṭhiante mal a sawm, Pathian hian min duhsak lo hrim hrim tih ngaihtuahna kha i nei ta a. Ka lawmte khempeuh zong Pasian deihsak lo hi cih pen na ngaihsun thei. Kha kha Pathian thu ni lo hrim hrim a. Tua pen Pasian thu hi lo hi. Zu in vang alawm maw. Zu dawn ziak hi. Chuvang chuan i thinlungah enge nitina pawimawh ka tih chu. Tua ziakin na lungsim ah nisim in a kisam pen bang hiam? Pathian thu chauh hi lo ngaihtuah la. Pasian thu bek ngaihsun le ci. Chu chuan zalenna pe che ang a. Pasian suahtakna pe ding hi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hei kei pawh hi. Kei zong. Zing ka thawh hian. Zing ka thawh ciangin zingsang. Hei, tia mit ka meng chiah hi. Ka mit ka hah lian leh. Hei Bible hi ka keu ṭhin a nih chu. Lai Siangtho ka lem a. Chuan eng pawh tiang ka keu pawp ṭhin a maw ti hian, ti hian ka keu pawp ṭhin a. Hih danin ka lem phot, ka lem phot a. Eng bung leh chang nge tih pawh ka en ngai chuang lo. Bang mun, bang a lian bangzah, a tang bangzah cih zong ka thei kei a. Ka tho phot, ka meng chiah hi ti hian ka keu ṭhin. A tho limin thak a thu in ka lem pah lian hi. A changin Jeremia ka tih te hi Sam ziak thei lo nia. A khat veivei, Jeremiah ka cih pen Late peuh na hi thei hi. Aw, Ka mit kha fiah lo vang a nih chu. Ka mit a sian loh ziak hi. Mahse fiah maw fiah lo maw tiang ka chhiar tlat ṭhin a nih chu ti hian. A hiangin ah siang maw siang lo cih dongin ah ka tel dongin ka sim nak hi. Tichuan a hnuah ka zuk hmu fiah ta a. A tawpna ah ka mu siang ta hi. Dar 1 te ka chhiar ṭhin a. Ang 1-nate ka sim a. A chang leh bung 1 te ka chhiar a. Khat veivei le la a khan bup in ka sim hi. A chang leh bung 2 te ka chhiar a. Khat vei le a khan nih, a lian nih bang ka sim hi. Chuan hei ka Lalpa ka pumpui i Thlarau Thianghlim in ka ni, Lalpa i hman atan ka inpe ti ka sawi ṭhin bawk a. Topa ka pumpi, ka nuntakna, ka taksa khempeuh nang a dingin kong kipia hi ci-in ka ngaih. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim khan nitinin min lo kalpui ṭhin a. Tua ziakin Topa Kha Siangtho nisimin hong paipih, hong tonpih. Hei Pathian laka vuina tur hi om lo hrim hrim a. Pasian tungah ka lung ka phun nang peuhmah khat zong om lo hi. Ṭhenkhatte chu engvangin kan phun kan tih chuan. Pawlkhatte pen a zu in ziakin ah, a zu dawn ziakin ah phun nawi cih pen. Hei phone kha kan nei vek a tiraw. Hei phone nei ta khang mate. Aw, kan thawh chiah hian. I thawh lian le zingsang tung. Good morning, my dear, te kan ti ṭhin a. Good morning, my dear, te ci-in ah, i lawmnu te. Tiang khan, chi hrang hrang kha phone te kan khawih, a ṭhen chu games te, YouTube te kan duh duh kha kan en hmasa phawt ṭhin a nih chu. A masa pen zing thawh ciangin game te, YouTube te i khoih masa pen hi. Aw, mipa ho kha. Mi pasalte pen. Nula chhe lo deuh tia i en i en chuan. Nula, nungak hoih, nungak se khol lo ta, mel hoih ta ta en masa in ah. Tlai lamah chuan nula bulah khan i awm tawh mai ang. Nitak lam ciang bel nungak gei-ah tung ta hi teh. Aw, tiang khan chu kan ngaihtuahna lam khan min hruai zel a nih chu maw. Tua bangin ah i ngaihsutna in hong kaikawi hi. Chuvang chuan i harh chiah khan Bible hi lo chhiar ṭhin la. Tua ziakin na thawh lian le Lai Siangtho sim pah lian in. Damsam lo a chak lo chung hna i thawh pawn Lalpan a awmpui ang che. Dam pha loin ngap ta kei lecin Topa'n hong panpih ding hi. Hallelujah. Hallelujah. Vawiin hian lawmthu sawina tur hi tam asin. Tuni takin ah lungdam ka ko ding tampi tak om hi. I meng thei a. Na mit hak thei te. Thil i ei thei a. Na ne thei te mate. Hna i thawk thei a. Na sem thei te. Chak lo chung chung pawn hna i thawk thei a nih chu. Hat lo pipi in sem thei te. Kut nei lo an tam lutuk. Khut nei lo tam lua. Aw, meng thei lo an tam lutuk. Mit hak thei lo tam lua. Chuvang chuan vawiin hian malsawmna hi sawi dun ila Pathian hian lawmthu sawina tur tam lutuk a nih chu. Tu ziakin Topa tungah lungdam ko ding ci le hang tam mahmah om hi. Chuvang chuan vawiin niah hian Lalpa kan thawh chiah te Lalpa ka thinlung hi lo nei rawh. Lalpa hei thleng ka sil a nia te lo ti la. Zingsang na thawh lian le Topa ka nuntakna nangman zang in ci-in ah na kuang sil kawm in zong ci-in. A ṭhen chu restaurant ah te in thawk a tiraw. Pawlkhat in an sei a sem uh te mate. Aw, a ṭhen chu company ah te pawh in thawk ang a. Pawlkhat in company a sem uh te mate. A ṭhen chu in duh miah lo hna hahthlak lutuk te in thawk ka ring a. Pawlkhat te pen na ut lo pipi uh na haksa pipi sem uh te mate. Chung lai pawh chuan Thlarau Thianghlim khan a rawn thawhpui dawn che u lawm. Tua lai pi mah Topa Kha Siangtho hong ompih ding hi. A ṭhen chu nisa hnuaiah te kan thawk a. Pawlkhat te pen nisa nuaipi a sem in ah. Hahthlak deuhin Lal, vawiin chu ka van peih lo ve aw i ti ṭhin a. Tawl pipi in tuni buang ut kei sam i ngei na ci thei a. Vawiin chu mut hahdam te ka duh ve a ni ti te ngaihtuah ṭhin a. Nuam pikpek a lup ut tak i ngei na ci zel a. A chang chuan hei, Lalpa, ka hna hi ka chawl ang a, Kawl lamah ka haw leh dawn tiang hei nitin a ngaihtuah chang kha awm ve dawn a nih chu. Khat veivei ni nasep khawl in ah Kawlgam a hoh ciah mai ding ka hiam na ci thei zel ding hi. Mahse chung hunah pawh chuan Thlarau Thianghlim zing i thawh changa Lalpa min awmpui rawh i tih chuan i phur lo deuh pawh kha Thlarau Thianghlim nen chuan tui takin nuam ti deuhin i lo thawk thei tawh dawn a ni. Ahi hang Topa Kha Siangtho tawh zing a thawh ciangin ah na lawp pen hi ta kei mah leh Topa'n lawmna le lungdamna, lungkimna hong pia ding hi. Chuvang chuan vawiin niah hian kan thinlung hi khawi eng atan nge kan hawn tih kha lo ngaihtuah ila. Tu ziakin ah i lungsim ngaihsun, i lungtang pen koi a ding, bang a ding a cih ngaihsun in ah. Aw, chuvang chuan vawiin ni aṭang hian kan thinlung hi Thlarau Thianghlim in bawr aw, Thlarau Thianghlim hei ka ti a ti tan chauh khan kan rilru lo ngaihtuah ila. Tua ziakin Topa Kha Siangtho pen, Kha Siangtho a ding, Topa nang a ding ci-in a ngaihsun in ah kihong den in ah. Chutah chuanin hah deuh i awm lai pawn Thlarau Thianghlim in lo bia che ang a, chu chuan a lo awmpui ṭhin dawn che a. Tua ahih manin ah tua Topa Kha Siangtho ngaihsut peuh le cin na tawl mahmah laitakin zong Kha Siangtho hong ompih den veve. Khawvelin a pek theih loh thlamuanna te kha i lo nei dawn alawm. Leitungin a piak theih loh lungmuanna na ngah ding hi. Chuvang chuan vawiin niah kan thinlung in ah hei a duh zawng kha Pathian thu te, Pathian Thlarau Thianghlim duh dan hiam tih chauh kha kan rilruah number one ah lo dah ila. Tua ziakin ah i lungsim ah Topa Kha Siangtho deihna pen, Topa Kha Siangtho deihna pen Lai Siangtho simte hi ci-in ah i lungsim ah khatna koih in ah number khatna. Sorry, D, C or B vel ah min lo ti sak aw. Bang a ki? D hi mai, D. Okay. Hei khat veivei pen i nuntakna lo thu mai rawh. Khat veivei hei haksa ci ta mai ve maw. Khat veivei pen i nuntakna tua le CK kha in la khat hong phak in ka deih mahmah in a. Khualzinna hi leitung lamsuk lamto a. Halleluiah. Khua ulte nulzel hi, khituite nulzel maw. Halleluiah. Khuavang sung na pai a, khuamial na nawk zong, amah nang hong ompih, amah nang hong it veve. Khatvei i vekpi in aw, khualzinna. Khualzinna hi leitung aw, lamsuk lamto a. Khua ulte nulzel in aw, khituite nulzel maw. Khuavang sung na pai a, khuavang sung na pai a, khuamial na nawk zong, amah nang ompih, amah nang hong, amah nang hong it veve. Halleluiah. It ve. Music te tumin hong pha ni aw. Music te tumin hong pha ni. Khutte lamin hong pha ni. Thum ngaungau sa in Jesu ngei dong itna. Amen. Haksatna tam semsem aw, thupha zong lian semsem. Lungsim tawh pekpa kong sakna nong za hi. Amen. Music te tumin i vekpi in khatvei la. Music te tumin aw, khutte la, khutte lamin. Hara shading lo le shakara rama man. Dikna, dikna bau le kara bau sha. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Hih tengah haksatna tam semsem maw. Halleluiah. Hei, harsatna hi a ron om a, mahse thupha zong tam semsem a ti ka duh em em a. A dik ka ti lutuk a maw he hla hi. Haksatna tam semsem cih napi in thupha lian semsem a cih pen ka deih mahmah la hi a. Ṭhenkhat chu harsatna rawn awm a, kan ṭawngṭai peih lo a. Pawlkhatte pen haksatna tuak napi in thu ngen nuam lo a. Zu lamah te kan kal a, tiang khan kan tleina tur lamah kan kal nasa lutuk a. Zu lamah pai in a, amah i nopsakna lamlam zuan in. Chuvang chuan vawiin ni ṭang chuan harsatna kan tawh pawhin. Tua ziakin a haksatna i tuak zongin. Pathian avangin ka la lian dawn a. Topa ziakin a i diang dia. Ka la hausa dawn a. Oh, ka la lian dawn a. Lian ding, hausa ding. Pawisa pawh tam tak ka la nei ang a. Sumte zong hau mahmah ding a. Chuvang chuan harsatna lo thlen ten lo lawm zawk tur a nia maw. Haksatna i tuah leh nuam khol ding hi zaw hi. Harsatna tawk lo ringtu chu a nung thei lo a ni. Haksatna tuak ngei lo upna pen nungta paisuak lo hi. Chuvang chuan harsatna i tuah vang khan lawmthu lo sawi la. Tua ziakin haksatna tuak leh nuam khol in. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Amen. Hei, kei pawh ka testimony te ka lo sawi ṭhin a. Kei zong ka testimony Ka teci khan ding pen, ka teci khanna kong gen zel a. Hei, a chang chuanin, Lalpa, engtin nge niang? Lalpa, i awm ta lo ami tia Pathian hian min chhan loh chang ka ṭawngṭaina a ngah lutuk a ni. Khat veivei Pasian a om lo i tam maw, Topa a om lo na i tam maw ci-in ah, ka lungsim ah Topa to zel ing. Hei, ṭum khat chu ngaihzawng ka nei ve maw, bialpa ka nei a. Khat vei lai-in ah lawm ngaih ka nei a. A tan ka rinawm em em a. Ama din muanhuai mahmah ka om laitak. Hei, a nupui tur te ka nih hun tur te ka ngaihtuah ṭhin a nih chu. A zi dingin ka kingaihsut laitakin. Mahse kum 5 kan inngaizawng a, ka nei ve dawn tawh ang che tih lai khan min lo kawp a nih chu hmeichhe dang nen khan maw. Oh. Kum 5 kizom khin in ah, kum 5 kizui, kizom khin in ah, tua khit ciangin lawm ngaih dang neihsan hi. Hei, ka rilru kha na khawp mai a, Lalpa, ka pasal tura ka lo ngaihtuahna ngatinge tia ngaih thlen tir te kha ka tia maw. Topa, hih banga pasal dia ka ngaihsutsa a bangci hi diam ci-in ah ka ngaihsun hi. Chutah chuanin, hei, zanin chu ṭhalai hun deuh a nia. Tua ziakin ah tuzan pen khangno hun ahih manin. Chuvang chuan tlemin ka thusawi pawh kha ṭhalai lam deuh hlek kha ka rawn sawi dawn a. Ka thugente zong khangno pai pian ding hi. Hei, a ṭhen chu an ngaihzawngte vangin depression an nei, an inawk hlum a, mitthi, hei, an thi ṭhin a nih chu maw. Pawlkhatte a lawm ngaih nei ziak un ah guih awk ziauziau in ah lungsim natna nei thei hi. Chu ka dem miah lo a ni. Tuate pen ka gen se kei hi. A chhan chu hmangaihna hi a pawimawh lutuk a maw. A hang a ziakin ah itna pen kisam pen hi. Chuta ṭanga ka ngaihtuah tak a chu. Tua pana ka ngaihsut pen. Ṭhiante. Lawmte. Kan ngaihzawngte. I lawm ngaihte. Kan nu leh pate. I nu i pate. Kan u leh naute. I u i naute. Heng zawng zawng ai Pathian hmangaihna hi a hmasa bera lo dah tur a ni tih ka hre chhuak a. Hihte khempeuh pen Pasian itna ah a masa mah i koih ding ka ngaihsun a. Enteh, kei pawh chaw te ka ei thei lo a maw. Kei zong tua bangmah in ah ka hi thei kei a. Chaw te ka ei thei lo a. Aw, ante ka ne thei kei a. Aw, a changin ka mu thei lo a. Khat veivei ihmu thei lo. A chhan chu ka bialpa kha ka pasal tur nia ka ngaihtuah vang kha nia. A hang pen ka lawmpa pen ka pasal dia ka ngaihsutsut ziak hi. Chu kei pawh ka bialpa ka innghah vang ka na nih chu. Kei zong ka lawmpa tungah, ka lawm ngaihpa tungah kinga lua ka hih ciangah tua pen na sa lua ka hi ve. Aw, chuvang chuan zaninah hian. Tua ziakin tuzan in ah. Chung thil dang zawng zawng ai chuan Lalpa hmangaihna chauh hian lo innghat ila. Tua na khempeuh na dangdangte sangin Topa itna tungah kinga phot hi. Pathian hmangaihna lo chu maw unaute u, engmah hi thil pawimawh awm lo. Pasian itna ban a dang a thupi na dang peuhmah khat om lo hi. I nupui pawn a la kalsan thei che a. Na nu, na zi in zong paisan thei hi. I fate i duh em em pawn an la kalsan thei che a. Na ta it penpente zong paisan thei hi. I u leh nau i hmangaih ngawih ngawih ten kalsan ni che an la nei dawn. I u i na, na u nu na naute na, na it mahmahte in hong paisan hun om ding hi. Chung hun a lo thlen a, i rilru nat la lohna tura pawimawh ber chu Pathian hmangaihna chauh a ni. Tua hun tak ciangin ah na lungsim ah a thupi penpen in Pasian itna thupi pen suak ding hi. Sum leh pai bengah ringgit sing tel pawh nei mah la. Sum le pai banah ringgit 10,000 bang na nei zongin. 100,000, teng 1 te pawh nei mah la maw. Teng 1 bang na nei zongin. Chung chuan thlamuanna pe thei lo che a. Tua in khamuanna hong pe thei lo. Harsatna taktak i tawh a, beidawnna i tawh hunah chuan Pathian khawngaihna, Pathian thlamuanna chauh i mamawh a ni. Haksatna taktak na tuah ciangin Pasian itna na mu pan ding. Chuvang chuan zanin aṭang chuan. Tua ziakin ah tuzan panin. Khawvel lam en tawh loin. Leitung lam en nawn loin. Van lam chauh kan en ang a. Van lam bek en ding hi. Hallelujah. Pathianin min chhuah zalen dawn a ni. Tua panin ah na suakta pan ding hi. Hallelujah. Amen. Hei, zanin a lo inkhawm hi in vannei lutuk a maw. Tuzan a kikhawmte ka hampha zen si uh cia. Hei, kohhran hi tlem sawi ka duh a, pawlpi kan tih hi sawi tlem ka duh a. Hih pawlpi pen tawm ka gen nuam hi. Hei, ṭhenkhat chuan. Pawlkhatte'n. An inkhawm, an inkhawm, engmah an ni lo, worship te pawh tia engmah an ni lo tihte min sawi ṭhin a nih chu maw. Kikhawm, kikhawm pongmawk in worship te khawm bangmah lamdang tuan kei uh. Inkhawm lo te chuan inkhawm a Pathian phat chuan malsawmna kan dawng a ni lawm ni. A kikhawm lote sang i kikhawm ziakin ah thupha ngah hi lo i hi a. Hei, kei pawh hi. Kei zong. I revival in tian, kar hi ka zin ṭhin a. Revival in ah a kal in ah ka zin zia ngei a. Aw, inah hian ka awm hman lo ni. Inah om man ngei keng. Chuan inah ka awm chhun chuan Thawhṭan, Nilai, kar khatah inkhawm vawi nga te awm a. Inah ka om sun ciangin ah ni khat in, kal khat in ah nga vei ka kikhawm a. Aw, chutiangah chuan a chang chu ka chau ṭhin a. Tua dan ahih ciangin ah khat veivei gim mahmah ing. Aw, i mut te ka duh ve ṭhin a. Luphi thiat te ka ut zel. Mahse, rawngbawl zel tur ka ni si a. Ahi hangin Topa nasem ding ka hi si a. Chuvang chuan ka mu lo a, inkhawmna hian ka va inkhawm hram hram ṭhin a nih chu. Tua ziakin lumpik pek lo in ah kikhopna peuh ah ka pai zel zaw hi. A chang chuan an thusawi te kha ngaihnawm lem lo a maw. Khat veivei thugente zong a zang noppi lua hi kei e. A chang chuan worship te kha nuam vek lo a. Khat veivei worship te nuampi gawp tuan kei e. Mahse, biakin ka va thlen hrim hrim avang khan lawmna in ka haw leh ṭhin a nih chu. Ka kikhop limlim ziakin ah lungdamna tawh ka ciah kik zel hi. Hei ṭhenkhat chu, chumi chu a inkhawm dawn a, ka inkhawm peih lo hi kan ti leh ringawt ṭhin a maw. Pawlkhatte tua kikhawm dei man kei kikhawm kei vang peuh ci mawk thei hi. Chumi chuan thu sawi dawn chuan ka ngaithla peih lo te kan tia. Tua pan tua nun thu gen dei leh ngai nuam keng ci thei hi. Mahse, vawiin ni ah hian Pathianin a kohhran pawlpi min dinsak hi a ropui lutuk a. Ahi hangin tuni in pawlpi a Topan a dinsak pen na thupi lua hi. I va inchiahna tur a nih chu. Na kidiahna ding pawlpi hi. Hei pastor kan tih te hi maw, a ropui lutuk a. Hih pastor i cih pen, ti pen nak thupi lua mahmah hi. Hei, kan siapa chu, aw, chuti khati tia sawisel tur hi kan ni lo hrim hrim a. Siapa pen, i pastor pa pen tua bang tua ci cia a gensia ding. Kan inkhawm peih lo zat, voi engzat nge an inkhawm? I kikhop nop loh pipi in amah bangzah vei kikhop hiam? Kohhran a thim thup a engmah ti lo lai ten pastor te khan lo ṭawngṭai sin. Kikhop, pawlpi a kikhop loh laitakin pastor ten thu na ngen. Nun i neihna te khan a lo ṭawngṭai sin. Na nuntak theih nading, na dam nading thu na ngen hi. Inkhawm tamtak ai chuan thlarau bo tamtak tan theih tawpin kohhran tan khan lo ṭawngṭai ṭhin a. Mi tampi takin amaute a thungen tawntung hi den hi. Chuvang chuan pastor te ho vawiin ṭan i ngaisang leh ang u tih te khan sawi duh maw. Tua ziakin pastor te pen a thakin a pi muh ni. Lo ding lawk rawh se tiraw, pastor, lo ding lawk se khut ve na tawh. Hallelujah, amen. Hallelujah. Hallelujah. Tichuan hei worship team kan tih te, musician te hi. Tua ciang khit ciangin ah hih musician te, worship te pen. Hei, an hun hi, hei, an rawn pek hi a ropui ka ti ni chu, an hun neih zawk ahi. A hun piaknate uh, a kipiakkhiatnate uh na si thupi sa mahmah hi. Keini chu hna kan thawk a, chik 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 kan tia kan thleng mai a. Keite, eite pawl pen na sem in a thek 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 pai ziau in a. Anni kha chu a hmain darkar 2, 1 kha tan an lo ṭawngṭai a, an lo zai tawh ṭhin a. Amau pen ei tun mah dah naikal 2 banga na tung khin, thu na ngen khin. Chutiangah chuan hei kan tan hian an lo inpe em em, chuvang chuan musician pa khan kut in beng leh lawk teng tiraw, vai khan. Amen. Tua ziakin a music te khut pet ding ang. Chuan chutiang a nih chiah chuan mipui te kan pawimawh ta a nih chu. Tua ziak, tua bangmah in a mipite hong thupi sem a. Chuan nangmahni lo kal ula, kei pawh thu sawi ila awmzia awm lo nih chu maw. Tuni no mipi hong pai leu cin, hong pai lo hi leu cin, ken ka thugen hang mawkna ding hi. Zai ta ila awmzia awm dawn lo nih chu. La sa ta leng mawkna ding hi. Chuvang chuan in lo kal hi nangmahni vang he program pawh hi hlawhtling a ni. Tua ziakin a tuzan hong pai ziakin hih a si a sian ki program pen a lawhcing pan hi. Chuvang chuan hei, kohhran hi kan ṭangkai, kan zavai, tumah pawimawh lo kan awm lo, kan pawimawh dan hi a inang vek a nih chu. Tua ziakin pawlpi cih limlim pen a vek a, a thupi vive hi ka hi. A changin in tlem deuh ang a. Khat veivei i tawm phial zongin. A chang leh in tam deuh ang a maw. Khat veivei i tam hun zong om ve. Tumah inkhawm peih lo lai pawh ni se, lo kal ṭang ṭang la, Pathian lo fak ṭang ṭang la, chutah chuan malsawmna i hmu dawn a ni. Hallelujah. Kuamah pai nuam ta kei leh pai naknak, pai naknak lecin a tawpna Topa thupha na sang ding hi. Chuvang chuan zaninah hian kohhran kan tih a, hu i inchiah zel chu chu kan chawlakna tur a ni tih kha kan sawi leh duh bawk a ni. Tua ziakin a hih biakinn pawlpi ah a kidiah, Topa sungah na kidiahna hih mun hi cih pen kong gen nuam hi. Tichuan hei, thlarau chaw tih hi lo sawi ka duh a, tawite in. Tua ziakin a Kha Siangtho an cih pen a kong gen nuam hi. Chu chu malsawmna kan dawnna tur atana pawimawh tho a ni a. Tua pen thupha i ngah nadingah a kisam penpen khat hi a. Hei, mihring chaw heh hrim hrim chu an chak a ni maw? Mihing zong an hai limlimte hat zaw diak hi. Aw, hei, Pu Dala pawh i chaw heh ka ring a. Aw, om lo. Kei zong an hai ding ci mawk ei. Hei, chaw heh hrim hrim chu an chak a ni chu maw? An hai limlimte pen hat mawk. Thau vak lo mah se, cher deuh pawh ni se, an chak hrim hrim a ni. Thau kei ta leh, gawng ta leh, thau ta leh, hat limlim in an haite. Aw, hei, kei pawh hi chaw hi ka duh em em a. Kei zong an duh mahmah leng. Hei, kg 80, kg 90 te ka ni chho hman a nih chu kei pawh. Kei zong kg 80, 90 te ka hi ngei hi. Hei, chaw no khat te no nih te ka ei zo thei vek a. An hai, an tang hai khat hai nih khawng pen bel ka zial thei hi. Mahse nula te ka la ni ve a. A hiang nungak hi lai mawk hi ciang a. Pasal te kha ka la duh ve si a. Pasal la deih lai hi ciang a. Chuvang chuan ka in diet leh ta a. Tua ziak ka kidam pian. Tua chuan hei kum, kg 65, 67 vel kha ka nia. Tua ziakin kg 65 khawngin ka kibawl hi. Chuvang chuan chu i mihringah chuan chaw kan ei chuan kan thau a, kan ei tam vak loh chuan kan cher thei a. Tua ziakin a mihing pen i nek tam le pen kithau thei ahih manin. Chutah chuan enge thlarau chaw kan tih chuanin? Tua mun sanah Kha Siangtho an cih pen bang hiam cih i gen nop ciangin, Bible hi ni ci maw, Bible hi. Lai Siangtho Topa kammal hi. Mi kha Bible a siar tam na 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 cu a cak ṭhin a hi ci maw. Mi khat pen Lai Siangtho a tam sim ngiat le a hat ngiat hi kha lamah. Bible siar lo a games khel ciar ciar cu games ah khan a cak mai ang. Lai Siangtho sim lo a game mek zia te pen game lamah hat lel in teh. Aw, nula ringawt a ngaihtuah ciang nula lamah khan a cak mai ang a maw. Nungak vive a ngaihsut vua le nungak lam zong kiba mai in teh. Lawm pau a tiang deuh hin nia. Pau a te dah tawh maw. Halleluiah. Halleluiah. Tichuanin i Bible hi ni le Bible cu engtin nge, caw nih chuan engtin nge ka ti ang i ti mai thei a. Bang ziakin hih Lai Siangtho pen Kha Siangtho an ci thei a hiam na ci thei kha ding hi. Nichin a ka lo sawi tawh ang khan. Tena kong gen dan mah bangin. Kei pawh zing ka tho in ka harh emaw harh lo emaw ka chhiar ṭhin ka ti. Kei zong zing ka thawh lim na hak mel lopi na ka lem a ka sim a. Chuan zan ka haw hnuah hian. Nitak ka ciah ciangin zong. Ka mut dawnah hian. Ka lup ding ciangin. Hei phone te hi ka play ṭhin a. Late ngai in ah. Aw, thusawi te ka ngaithla a. Topa kammal te ngai in ah. Hei, ka beng in ah a hriat tam hrim hrim hi, worship te, thusawi te a ni ṭhin a. Ka bil sungah a kithun tam penpen worship te, Topa thugenna te hi tia. Chuvang chuan ka lo chak ṭhin a nih chu. Tua ziakin ka hat tuam hi. Chuan thil tih theihna te kha ka lo nei nih chu. Tua in nasepna te sem thei hi. Ṭhenkhat chu hmeichhia chu chumi chu ti chuan a nia, chu chu engtin nge ni, hei kan bengah hian thil dang hi lut nasa lutuk a maw. Numeite pen i bing, i ngaihsutna le i bilte ah na tam lut nuam mahmah hi. Hei kan inkhawm dawn chuan ṭhiannu eng kawr nge i hak dawn, kei chu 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 ka ha dawn ti kan tia kan buaina hi hau lutuk a. Kikhawm ding leng, lawmnu nang, lawm nang bang puan silh ding cih tawh a kibuai tente numeite hi. Pasal pawh kha in bang bik chuang lo nia aw. Pasalte zong pau bang veve hi. Zanin ah worship makai kha a hmelṭha maw, hmelṭha lo maw ti te kan lo en ṭhin a maw. Tuni worship makai pen a mel hoih tam maw, hoih kei tam maw cih pen ki-en khol hi. A zanin chu hmelṭha deuh kan tia kan puan ṭha ber te kha kan han ha maw. Tuni pen mel hoih ding, worship makai mel hoih ding ahih leh puan hoih pen kisilh thei hi. Tiang kha chu chaw kan lak tamna ziak kha kan rilru kha a awm ṭhin a nih chu. Tua pen an tampi i lak le i lungsim ah zong tua bang om thei hi. Chuvang chuan chak reng i duh em? Tua ziakin ah na hat nuam hiam? Hei aia malsawmna dawn te i duh em? Tua sangin thupha tam na sang nuam zaw hiam? Bible hi lo chhiar tam ang che. Lai Siangtho Topa kammal lo ṭawngṭai tam ang che. Sim den in, thu gen in. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Pakhat chauh ka lo sawi leh dawn a. Khat bek kong gen lai ding hi. Hei, ṭum khat chu mi in min bum palh a nih chu. Khatvei mi khat in hong pumkhem vat kha in ah. Cheng 400,000 a tling lo deuh a, 400,000 bawr vel ah lo dah ta ila. Sum 400,000 cing lo deuh in 400,000 kim in ngaihsun phot leng. Chu chu ka rulh a ngai nih chu maw. Tua pen. Leiba kha ka pek a ngai, pawisa kha aw. Tua pen ka ba ka loh ding kisam hi. Hei, second hand hi ka zuar ṭhin a. Second hand puan second hand ka zuak zel a. Chuan second hand kha ka hriat miah lovin mi pakhat khan cheng 400,000 man vel kha a lo la chhawng a nih chu. Aw. Tua ka puan zuaknate ah mi khat in 400,000 man, sum 400,000 man na la mawk in ah. Kei chu Rangoon ah rawngbawlin ka zai daih a. Kei lah Zangkong ah Topa nasem a la sa om. Chuan kha nu khan ka hriat miah lovin khami second hand kha hriatin lo la rawh a ti, ti a kan pi agent te bulah khan a lo la ringawt a, cheng 400,000 man vel kha. Tua ka lasak laitak, Zangkong ka lasak laitakin ah tua nu-in ah, Hriati in sum, puan 400,000 man na la hen ci, ci mawk in, zuauna phuang mawk in na la ziau mawk ci. Hei, bumna kha ka tawng ve nih chu maw. Khem ka tuak hi ci tua. Mahse chutah chuanin i Bible hi ka chhiar char char mai ni. Tua ciah, tua laitakin ah Lai Siangtho sim cih teng ka sim hi ci. Tichuan Lalpa engtin nge 400,000 chu ka pek ang tih kha ka ngaihtuah ta a. Tua laitakin ah Topa bangci sum 400,000 bangci piak thei ding ka hiam. A chhan chu kei chu hlawh nei ka ni lo a. A hang pen kei pen khasum sang kai kei a. Hei, rawngbawlin kan ka love gift min pek khawm kha ni mai a. Topa nasemin ka pai a, min hong love gift hong piak neknek bek ka hi a. Hei, cheng 400,000 kha ka tan khanin hmuh pawh ka la hmu lo hrim hrim, cheng 400,000 hi ka la hmu lo hrim hrim a ni. Sum 400,000 pen kei a din a muh zong ka mu nai ngiat kei hi. Ka hmuh miah lo kha ka pek a ngai bawk si nih chu. Mu ngei lo napi in tua 400,000 piak kul ta mawk hi. Chutah chuanin Pathian hnenah ka ṭawngṭai, hei, chaw ka lo lak ṭhat em avang khan khang hun harsa pawh lo thleng mah se, a rulhna tur kha Lalpan min ngaihtuahsak ta a. Tua laitakin ah Lai Siangtho simsim ka hih manin tua ka loh nang Topa na hong vaihawm in ah. Chutah chuanin program hi tam a tam kha khami kumah khan kan zai taktak mai nih chu. Tua hun ah lah lasak nading tam ci pia tam in ah, a hiang ka sa ziahziah a. Chutah chuanin program kha ka nei char char a, ba kha kan rul taktak mai nih chu maw ti khan. Tua laitakin ah lasak ding lah tam mahmah. mah napi-in ah, a hiang leiba la lo ziahziah kawmin. Halleluiah, amen. Chutah chuanin, a chang chuanin, Lalpa, cheng 400,000 engtik nge ka rulh zawh ang tih hian ka ngaihtuah thin a ni. Tua kawmpi kalpi mah in ah, Topa, hih sum teng li bangci loh zawh ding ka hiam ci ka ngaihsun. Mahse, Pathian khan chu ka ṭawngṭai a, Bible ka chhiar, Lalpan program tam tak min pe a, cheng 400,000 chu Pathian khawngaihna zar ka lo rul zo ve ta a. Topa in ah, Halleluiah. Topa in lampi hong honsak in ah, tua teng li pen hong loh zosak hi. Halleluiah. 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 Hei. Amen. Chaw kan lak ṭhat tlat chuan maw, Pathian hian min lo pui duh lutuk hi lo nia. An tampipi Lai Siangtho kammal panin ah i lak leh Topa in hong huh nuam lua hi. Halleluiah. Kan kalkawng te hi tluang lo mahse Lalpa hian min lo hawnsak thei a. I lampi vang hathat ta kei mah leh Topa in hong panpih nuam hi. Halleluiah. Shakara. Chuvang chuan zaninah hian pawisa ba te i nei em? Tuzan in ah leiba na nei hiam? Hei, i lo kalna vang ten eng emaw a ngaihtuah tur chhungkua tan te i mamawh em? Nong pai ziakin ah, nong pai lamin ahi zongin innkuanpihte adingin ngaihsutna na nei hiam? A chang leh mamawh i ngah i tih ngaihna i hre lo em? Khat veivei kisap hau lua in na cihna ding thei lo na lungmang hiam? Pathianin a tih ngaihna a hria a ni. Pasian in cih ngaihna. Pathianin a thawk thei a ni. Topa in gel thei. Topa in sem thei. Halleluiah. Halleluiah.